Sesahi Hongoton Hodisar Dugo Jatio Hasper Protozukita, San Marie Halpotar Ronosta Hoy A Protozukita, a home international trade fair, Bako Ronosta Protozukita, or good Hong Kora Contra Hilpi, Hongita Kakoti or Trisna DP, a passport Kimuhile Protozukita, Lafkor Proscar, Botta Vitoni on the Sun with Cotty, his appeal posted Hake, Pratidin time or Mukham, but on Vitamoni Hoika, Komol Promos to Hag Digonta Colita, or just a Hungary Pranai Bordoloi, Ureka Hosatonata or Hoji, Zibon or Dike, Kuj Mulmonster, Sesahi Hongoton Dragon Kore, a Hasper Protozukita. Hodisar mukha upodesta ami bhabilu ami ei ahom international trade fair ami bahut khini khojagota hibir pati onusthan kori aisu hekhin logote bhabilu ami kisu ami jetu mohila mohila kolor majot monot bahut kibake humai thake gotike ami bhabilu ki onu jatiyo haspar enukata onusthan nokoru je khini mohila বহুতে মনৰ ভিতৰত কিছমান হাস থাকে যে কৰিম বুলি সেই সপোন পূৰা কৰিবৰ বাবে আমি এই অনুষ্ঠানটি কৰিলোঁ আৰু খুব ভাল লাগিছে আমি যেহেতু যেতিয়া আমি কৈছোঁ যে জাতীয় সাজপাৰ অনুষ্ঠানটা হ'ব লগালগ বিভিন্ন মহিলা ইয়াত আহি ইয়াত সাপোর্টেড ফেয়ারলে আহি জয়েন কৰিছে আৰু সেই মহিলাসকল সকলো গৃহিণী হয় ঘৰত কাম ব্যস্ততাৰ মাজত আজি তেওঁলোকে আহি জয়েন কৰিছে খুব ভাল লাগিছে 5 টকা এৱার্ড দিয়া হৈছে বিউটিফুল স্মাইল আৰু সটাকে স্মাইল মিছ পার্সোনালিটি আৰু কেটৱকৰ তাৰ ওপৰে ফার্স্ট ৰানার্স আপ সেকেন্ড ৰানার্স আপ আৰু উইনাৰ ৰে সটা আমি পুৰস্কাৰ আগবঢ়ালো তেখেতসকলক আৰু পুৰস্কৃতভাৱে আমাৰ 5000 3000 2000 কে আপোনাৰ প্ৰাইজ মানিও আছিল তাৰ লগতে বহুত